Куырттаты комы цӕрджыты тыхсын кӕны Цымытимӕ фӕндаджы уавӕр. Къӕвдайы рӕстӕгӕй дон аласы. Нӕ дзы вӕййы нӕ хӕдтулгӕйӕ, нӕ фистӕгӕй ацӕуӕн. Хъӕуы администраци йӕ алы хатт сӕхи тыхтӕй банывыл кӕнынц. Фӕлӕ та куыддӕр къӕвда рауары, афтӕ сын дон сӕ архайды фӕстиуджытӕ ӕрыхсы. Пелиты Сабинӕ бӕлвырд кодта уавӕр. Къӕвдаты фӕстӕ цы фӕндагыл ацӕуын нӕ вӕййы, ахӕм уавӕр тыхсын кӕны Цымытийы цӕрджыты. Къӕвдайы дон фӕндаджы уӕлцъар фехалы ӕмӕ дзы хӕдтулгӕйыл ацӕуыны фадат нал вӕййы. Мӕнӕ уалдзӕг куы райдыдта, уӕд уарынты тыххӕй нӕ фӕндаг нын дон ахордта ӕмӕ дзы нал ныццӕуӕн уыди, нал схизӕн уыдис. Ӕмӕ бузныг Гуыриаты Валерийӕн скодта фӕндаг, ӕмӕ мӕнӕ ныр дзӕбӕх у, нӕу йӕ дон мын афтӕ хӕры. Скодтой йӕ фӕндаг, фӕлӕ мӕнӕ донӕн фӕндаг куы нӕ скӕной, уӕд къуыри фӕстӕ боныхъӕдмӕ куы кӕсай, уӕд алы бон дӕр уарынтӕ и, ӕмӕ фӕстӕмӕ йӕхи афтӕ ахӕрдзӕн ӕмӕ фехӕлдзӕни. Ӕмӕ донӕн фӕндаг конд куы уаид. Фӕндагыл фӕскъӕвда зын цӕуын вӕййы, фистӕгцӕуджытӕн дӕр Милдзыхты Ритӕ Куырттаты коммӕ арӕх ссӕуы. Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ фенынмӕ Мӕскуыйӕ ссыд. Куыд радзырдта, афтӕмӕй къӕвдаты аххосӕй хӕхтӕм ацӕуын къухы нӕ бафты. Природа здесь замечательная. Куырттаты ком у тынг рӕсугъд, уыд тынг къӕвдатӕ. Фӕндаг тынг фехӕлд. Фыццаг фӕтарстӕн, фӕлӕ йӕ фӕстӕдӕр куы сцалцӕг кодтой, уӕд хӕхтӕм схызтыстӕм. Бынаты куыстой экскаватортӕ ӕмӕ трактортӕ. Бузныг, фӕндагыл цӕуыны бар кӕй ис, уый тыххӕй. Бынӕттон администрацийы нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй фӕндаг сцалцӕг кӕнынц хи хъарутӕй, арӕх сӕм фӕкӕсынц хӕрзгӕнджытӕ дӕр. Къӕвдаты рӕстӕг фӕндагмӕ базилын бахъӕуы цалдӕр хатты. Ногӕй дзы ныппырх кӕнынц бӕлас, ӕмӕ йӕ рамраст кӕнынц. Фидӕнмӕ ацы фӕндагмӕ базилдзысты бындуронӕй. Цымытимӕ фӕндаг уым тынгдӕр бахӕры, уымӕн ӕмӕ дӕттӕ иууылдӕр цӕуынц фӕндагыл. Ӕртӕккӕ йыл цӕттӕ кӕнынц проект районы отдел капстроительства, главный архитектор, уыдон ам уыдысты, сбарстой, сметӕ йыл сараздзысты ӕмӕ йӕ бахӕсдзыстӕм проектмӕ. Уый фидӕнмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр нӕхи хъару цы у, уыцы куысты хъуамӕ мах кӕнӕм. Ныртӕккӕ сцалцӕг кодтой фӕндаджы 800 метры. Къӕвдаты фӕстӕ та уавӕр февзӕрдӕр уыдзӕн. Бынӕттон цӕрджыты ныфс ис, сӕ фарста сын кӕй аиуварс кӕндзысты, уымӕй. Пелиты Сабинӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.